Te miro y parece mentira. Parece mentira que puedas salir a la calle tranquila, en mitad de esta guerra de espejos. Mirarse, no verse, tocarse la herida de bala sin sangre en los dedos. Parece mentira que mueras de limpia y perfecta y te coman los nervios por dentro, te exploten granadas por dentro, te miro, disparo y revientas con ellas y cientos de veces al día aprieto los dientes de ganas. Vivir por encima de todas las cosas que el tiempo amontona, sentirme vacía y saltar al vacío, sin miedo al vacío, al silencio, que todo final repentino anticipa, juro que miles de veces al día aprieto la boca tan fuerte, tan fuerte, que rompo el secreto, me explota un silencio de aplauso, escupo claveles ardiendo, me quedo sin aire en los huesos, hasta que todo de golpe sucede. Sucede un incendio de bocas y no voy a negaros que explota, que hay algo que siempre sucumbe al delirio, por poco o pequeño que sea, no sobrevive al estruendo de dientes ni salto al vacío. Entonces mi lucha, nuestra lucha, se convierte en la de un oso que amontona su suerte en glaciares y escucha el quebrarse del tiempo al tiempo que el mar se lo lleva. Mientras vosotros intentáis ahogar este incendio de flores en casa, se salvan algunas, algunas se salvan azules y otras azules se hunden. Entonces me miro y parece mentira que sienta la vida tan cerca, tan cerca. Que explote de envidia mi miedo a la muerte. Mi miedo me dice que tienen un plan mis histerias, mi agenda de fines sin fin, de cosas que hacer antes de... Pero no moriré. No moriré. Las miro. Las miro y aciertan, y al día siguiente desfilan sin cara estatuas de cera. Camino de incendios vigía, camino de todos los días, caminos que ardieron, revientan la cima del barrio y celebran mi entierro. Lo veo tan cerca, tan cerca, que duele el pararse del viento que tiembla al nombrarla. La vida.